Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Myself Abdul Haq, linear teacher, ZB Zakaria English High School. Welcome all of you in Diniyat online classes. My dear students, today we are going to start our second chapter, Iman bil Akhirah. In this lesson, we read about Iman bil Akhirah and what are the essentials of Iman bil Akhirah and importance of Iman bil Akhirah and what are the effects of Iman bil Akhirah on our life and how we prepare for life of Akhirah. First, we see the meaning of Iman bil Akhirah. Meaning of Iman bil Akhirah is to believe in the life after death with all its manifestation is called Iman bil Akhirah. Faith in the life hereafter. Akhirah means the one that comes later. जैसा कि हम जानते हैं और हमारा ईमान है, कुल्लु नफ्सिन जायक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। दुनिया में जो भी आया है उसे मरना है एक दिन। तो मरने के बाद की जिंदगी पर बिलीव करना, उसके तमाम मैनिफेस्टेशंस के साथ, उसके तमाम मज़ाहिर के साथ, ये क्या कहलाता है? ईमान बिल आखिरा कहलाता है, यानी फेथ इन द लाइफ हियर आफ्टर। इस बात पर फेथ करना, यकीन करना, बिलीव करना कि मरने के बाद दोबारा हमें जिंदा किया जाएगा, हमारी दूसरी जिंदगी है। वर्ड आखरा मीन्स होता है द वन दैट कम्स लेटर, यानी वो जो बाद में आए। तो मरने के बाद हमें जो जिंदगी मिलने वाली है वही क्या कहलाती है? आखरा कहलाती है। तो मीनिंग ऑफ ईमान बिल आखरा इज टू बिलीव इन द लाइफ आफ्टर डेथ विल all its manifestation is called Iman bil Akhirah. And what are the essentials of Iman bil Akhirah? First thing is Qiyamah, Doomsday, जिसे हम कहते हैं क़यामत, कि एक दिन क़यामत आने वाली है और ये दुनिया खत्म हो जाएगी, तबाह हो जाएगी और इसके सारे जानदार मर जाएंगे। A day will come when Allah will destroy the whole world and all its creature. यानी एक दिन ऐसा आएगा जब अल्लाह पूरी दुनिया को डिस्ट्रॉय कर देगा, तबाह बर्बाद कर देगा, खत्म कर देगा, एंड ऑल इट्स क्रिएचर, और इसमें जितनी भी क्रिएचर्स हैं, मखलूक हैं, सब खत्म हो जाएंगे। द कुरान सेज व्हाट इज टू एक्योर विल एक्योर, देयर इज नो अनट्रूथ इन इट्स एक्योरेंस, many will it bring slow, many will it exalt, when the earth shall be shaken to its depths and the mountains shall be crumbled to atoms, becoming dust scattered abroad. ये सूरह अल वाक़िया की आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने क़यामत का जिक्र किया है कि वो आने वाली क़यामत आकर रहेगी और इस दिन इस ज़मीन का और ज़मीन में जो चीज़ें हैं उसका क्या हाल होगा, है ना? किस तरह से पहाड़ रुई और कापूस के गाले बनकर बिखरे पड़े होंगे, किसी को किसी का होश ना होगा। तो जगह जगह कुरान पाक में अल्लाह ने इस दिन का जिक्र किया है
جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی اور اس دنیا کی جو چیزیں ہیں سب ڈسٹروائے ہو جائیں گی. اور سائنٹسٹ بھی اس بات کو ایگری کرتے ہیں، مانتے ہیں. The scientists themselves agree that a day will come when the sun will become cold and will lose its brightness. تو یہ جو سائنٹسٹ ہیں اس زمانے کے، وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا جب یہ سورج اپنی روشنی کھو دے گا اور یہ ٹھنڈا ہو جائے گا. تو اس طرح سے سب سے پہلی چیز ایمان بالآخرہ میں کیا ہے کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے جب یہ دنیا ڈسٹروائے ہو جائے گی اور اس کی جتنی مخلوق ہے سب ختم ہو جائے گی، کوئی بھی باقی نہیں بچے گا. تو اس کو کہتے ہیں قیامت، ہم اپنی زبان میں ڈومس ڈے. ایمان بالآخرہ میں سیکنڈ تھنگ ہے حشر. حشر، ریسریکشن. Allah will give new life to the dead and all the people will gather before him. The Quran says, and we shall assemble them all and we shall not leave out anyone. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, each one of you shall talk to his Rabb. There will be no mediator between him and Allah. جب ساری دنیا ختم ہو جائے گی، اس کی ساری مخلوق ختم ہو جائے گی، سب مر جائیں گے، تو اللہ تعالی پھر مرنے کے بعد ہمیں ایک نئی زندگی، نئی لائف عطا کرے گا اور ہم سب اپنے رب کے سامنے جمع ہوں گے. قرآن فرماتا ہے سورہ الکہف کی آیت نمبر 47 میں، and we shall assemble them all and we shall not leave out anyone. کہ ہم سب اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کسی کو بھی چھوڑے گا نہیں. یعنی جتنے بھی انسان حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک اس دنیا میں آئے، سب کو مرنے کے بعد اللہ دوبارہ زندہ کرے گا اور سب اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، each one of you shall talk to his Rabb. کہ ہر آدمی اپنے رب سے باتیں کر رہا ہوگا. there will be no mediator between him and Allah. اس کے اور اللہ کے بیچ میں کوئی میڈیٹر نہیں ہوگا. تو یہ دوسری چیز تھی ایمان بالآخرہ کے تعلق سے جس پر ہمیں ایمان لانا. اور ایک تھرڈ تھنگ، عدالت، دا کورٹ. Whatever good or bad a man does in this world, his deeds are being recorded. This record will be placed in the court of Allah. آدمی اس دنیا میں جو بھی اچھائی یا برائی کرتا ہے اس کا ہر عمل ریکارڈ کیا جا رہا ہے. ہم جو بھی نیکی یا برائی کرتے ہیں اللہ اسے ریکارڈ کروا رہا ہے. جانتے ہیں 2 فرشتے ہمارے ساتھ ہر وقت متعین ہیں، کرامن کاتبین، جو ہماری ایک ایک ایکٹیویٹی کو، چاہے اچھائی ہو برائی ہو، اسے ریکارڈ کرتے رہتے ہیں. اور یہ ریکارڈ کب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے؟ This record will be placed in the court of Allah. یہ اللہ کی کورٹ میں، اللہ کی عدالت میں یہ تمام ریکارڈ پیش کیے جائیں گے قیامت کے دن. قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے، The Quran says, and the book of recorded deeds will be placed before them and you will see that the guilty will be in fear of, and you will see that the guilty will be in fear of what will be therein, and they will say, woe to us, what kind of book is this?
It does not leave out a small or a big things, but takes account thereof. They will find all that they did placed before them. After the invention of tape recorder and TV, it is not difficult to understand that each and every sound and movement of a person can be recorded. कहा गया पुराने पाक में कि अल्लाह के सामने आपके रिकॉर्डेड डीड्स की एक बुक, एक रजिस्टर पेश की जाएगी, जिसमें हर वो चीज जो आपने दुनिया में किया है, चाहे छोटी से छोटी चीज हो या बड़ी से बड़ी बुराई हो, वो हर चीज उसमें लिखी होगी। और आप जब उसे देखेंगे तो कहेंगे वो टू अस, हम पर तबाही हो, बर्बादी हो, ये कैसी किताब है, इसने तो ना कोई छोटी से छोटी और ना कोई बड़ी से बड़ी चीज नहीं छोड़ी है, मगर उसको रिकॉर्ड नहीं कर रखा है ना। तो ये किताब अल्लाह के सामने, ये रजिस्टर अल्लाह के सामने आपका पेश होगा, जिसने हर अमल आपका रिकॉर्ड कर रखा होगा। ये अल्लाह की अदालत में पेश किया जाएगा, है ना। और इस चीज को जानना और समझना आज की डेट में कुछ भी मुश्किल नहीं। आज की जो इन्वेंशंस हैं, टेप रिकॉर्डर, टीवी, मोबाइल, चिप्स, इन सारी चीजों को देख करके इस बात को समझना कुछ भी मुश्किल नहीं कि हम क्या है, हमारा जो भी मोमेंट होता है, जो भी एक्टिविटी होती है, जो भी बातें होती हैं, सब हम रिकॉर्ड कर लेते हैं और फिर जब दिल चाहता है हम देख लेते हैं। ऐसे ही अल्लाह भी हमारे अमाल को रिकॉर्ड कर रहा है और अल्लाह की अदालत में वो सब कुछ आपके सामने पेश कर दिया जाएगा। इसके बाद some things or more about essentials of Iman bil Akhirah, like Mizan, the scale, Jaza wa Saza. Then we discuss about importance of Iman bil Akhirah, inshallah, in next lectures.